Chwngkhe khulumkha joto Tiprasa rokno lamsogo ang YouTube channel o. Khe norok thumbnail title nugwi sikhna ang swbani bagwi sawani thang tong, swba twma wngmani bagwi sawani thang tong. Norok kaisa kwnwi ba onek jone nukkhana o video no, jara Facebook thwngnai Dinesh Debbarma, he, ni Facebook page no follow khai tongnai rok to joto nukkhana hin kha khlai o ang. Hinkhe oro jaga swba bo Dinesh Debbarma hin nirok swngma wai si, jara siniya rok. Do, Dinesh Debbarma le swba ba hin rok kwbang kuk borok question khaima wai si. And question bo khaidi, thik ase, omono ang twrwk twrwk nirokno sanai. So hinkhe tini kisa video bo lognai, tamani hinkhe kisa je Da Dinesh ni, he, Facebook live ni video no se ang reaction ba sawani thang tong wai si. So haini bagwi video kisa lognai, haphano nirok joto kha logwi nailaidi kisa, haikhe businai chini Tiprasa rok twma wngya. So hinkhe jara Dinesh Debbarma no siniya tongnai rok, nirok kaham khe nailaidi, kaham khe busidi, bo twma khai chini Tiprasa ni bagwi, twma khai tong, boro jaga tong, boroni bo. Nirok jotto sinai, so hinkhe Da Dinesh wngkha, bo wngkha Tripura ni, he, Dinesh Debbarma, and tabok at present o bo tongo Bengaluru o, and Bengaluru o bo twma khai tong, twma sok tong, omo hai rok jotto sinai nirok, so hinkhe bo Bengaluru o tongo, and kwbang kuk borok bono siniya bo kwrwi hai si. Jotto borok Tiprasa ni je Tiprasa wng tongnai rok jotono bono sini wai si. Kwbangma social media tei plus Tiprasa rokni bagwi bo samung khaijak. Bomo hai khe bo samung khaikha. Tripura haste ni phataro thangwi jara Bangalore, Chennai, Delhi, Mumbai, Kerala, kwbang kuk jaga thaio chini Tiprasa rok samung tangwi thangnai rok. Khoroksa kwnwi khe bole mai machaya, twi manungya, aro sogwi lama siya, jaga siya, thai jaga tongjaknai kwrwi, ba samung maya, humung maya, omo hai rok khe bo chini Tiprasa rok kwchawi nai tongo phatar haste o thangwi. Phatar haste o samung khaite khaite ordek ba kotok sorwi thwinai pha tongkha, ordek ba bui bai butharjaknai pha tongkha, ordek ba rugi wngwi pha thwinai thwikha, ordek ba accident wngnai wngwi thwinai pha tongkha. Omo hai rok kwbang kuk problem no chole wai si Tripura haste ni phatar haste o thangwi chini Tiprasa rok. Hinkhe wansukdi ba naidi Dinesh Debbarma swba bo hin rok swngla hinkhe ba siya wngwi tongla hinkhe bo wngkha khoroksa Bengaluru o tongnai chini Tiprasa leader. Joto swk boni mansak chai tongnai, help khainai, naikolnai, bo Dinesh Debbarma hai se. And nirok kwbang kuk social media tei nini news media ba news reporter rok thani bo nirok kwbang kuk borok no nukna. Bo phatar haste ni jodi si borok thwiwi tongma hai khe, bono chubao, boni team bai kheno bo samung khlaiwi ayang ni kwthwi no, mang kwthwi no flight bai rohoro, wngya khe ba jekunu bahai khe rohoma, omo hai khe bo chaitogwi ba bo rohoro hai se Tripura haste o, and buma buphani yago ba nogo ba para o kiphilwi rohoro bo. He, do, khe nirok bono tabuk le joto sini khna hin ang kha khlai o, bo swba bo. And waisa ya, wainwi ya, dui bar ya, tin bar ya, char bar ya, panch bar ya, bo omo hai kheno bosor bosor kwbang kuk borok chini Tiprasa phatar haste o thwi tongnai rokno bo rohoro omo hai khe. So hinkhe haini bagwi tini ani YouTube channel o ang sawani bagwi ma phaimani je Da Dinesh ni bagwi, bo wngkha khoroksa Tiprasa ni leader, Bangalore o tongo, tei bo Tipra People Foundation ni founder. Hai kheno Da Dinesh no ani torof theke wngkha dorok khe hambai ma rwo hai se, sai lab kwrwi kha tei aswk dorok khe hambai rwui rwbaiya. Tamani hinkhe aswksa Tiprasa ni bagwi bo samung khlai tongmani. Kebo chini Tiprasa rok bo hai khe samung khai manai kwrwi hin ang wansok hai se. Tei plus aswk kha logwi omo hai samung no ba dopha ni bagwi samung tangnai hin kebo jotono wansok laio, tophano kebo boswk kha logwi samung khai manai tei kha logmani twino bo samungno bo charwi rwo hai se. And charwmaya no khe bo bo charwmaya sob kichu, because nwng ang joto chini lukurok public rok boni under o ba bono support khai hai khe si bo bo mao. Jodi si chini public rok kebo support khaiya ba boni team kwrwi khai khe bono chajaknai hamjaknai jara phatar haste o tongnai rok kwrwi hai khe Bobo kwrwi hai se. So, haini bagwino jara phatar haste o tongnai, joto bono bisas khaidi, tei bono believe khaidi, tei boni team o nirok add wngnani bagwi try khailaidi hai se. Not only in Bangalore, Chennai, Mumbai, Kolkata, Dehradun, nini Kerala, joto jagani borok Tipra People Foundation ni o kwrwngani naidi hai se. Because nirok no uansuk laidi. Phatar haste o thwi tongo hinkhe, chwng Tripura ni si phatar haste o thangwi, o chini mang kwthwi, chini takhuk bukhuk ba bukhukjwk ba jekunu jaiti gusti phano wngthung. Thwila hinkhe chwng bomtwi khe chwng naharnai jaga bo siya, haphar bo siya, bahai khe naharnai ba. Haini bagwi omo hai khe team, kaisa team, kaisa state o kaisa team, kaisa state o kaisa team, omo hai khe tongna hinkhe help wngo. And phaidi hinkhe tabuk nangkukmani kokno salainai, bomo hai khe bo tabuk swk jora khalogwi tongmani no bwkha swbaiwi dukho nangrok baikha chini da Dinesh no. And kwbang kuk borokno o video no, o je boni live video bo khaimani, kwbang kuk borokno je bono follow khainai rok social media ba Facebook o nukbai khana. So hinkhe ang omo boni kokno sawani swkang norokno ang kisisa video ba clips phunuknai, boni pore chwng salainai. Do, so hinkhe phaidi clips kisisa nai nailaigana. O obostha nugwi ang aswk khe dukho nangkha, chini borok rok bo tamo khlai bai klai kha ano. Mai mui bo amtwi kheno kwlang thangkha. Nogo sitra bo amtwi kheno swnamwi kwlang kha. Kachra bo aswkno pungri kwlang kha. Biri koso, chuak packet, bisna chador, bisna ni abo rok sulu jang khe khibi bai kha. Beer bottle. Table saka o. Mo tamo chwng khe boroni muni dangma kwlai si o jaga o. Borok tongmani, magwnang tongmani o. T-shirt kaham kahamsa. Office ni T-shirt namani. Magwnang namani hinwi haino khisi khibaima kwlai kha. Aswk dukho nangkha re, by God, ang tam sasinai Tiprasa rokno tei boni khe tongnai free. Biri kocho. Bisna bo ulta palta. Bathroom bo sitrama. Tei bumtwi ton sinai, tei bumtwi khe facility ri sinai. Ang maya ani khomta jora tei ang ri nai kha. So hinkhe nirok nuk khna joto, and o video no nugwi nirok joto bo dukho nang khna, ba nijeni sago kwlai la hinkhe joto no dukho nangnai, because bo omo hai khe samung khaimani kwbangma bosor romwi no bo khai phai laha thangnai 2 din swkango je Bengaluru o bara nai tongmani karon wngkha bo tongmani, boni family tongmani ba borok tongmani, bo haini bagwi bo o bara ba rent no nawi tongmani ya. Sobani bagwi chini Tiprasa ni bagwi, chini Tiprasa no bo hamjakmani bagwi se o bara no bo maser maser rang khoros khaiwi bo rang rogwi bara nawi tongo. Soba borok tongba, romdi tabuk, for example, montri, MLA tongo Tripura o, kwbangma minister tongo, kwbangma leader, kwbangma rang gwnang tongo hai se. Soba bo hai khe Bangalore ba nini Chennai ba nini Dehradun ba nini Kerala o soba bo hai khe room bara nawi extra rang khibi tongma ba? Tiprasani bagwi kha nangjagwi soba room free nai tongma? Nirok kisa comment khailai bai le. Kebo maya hai se, kebo maya oro jaga o. Bo hai chini Tiprasano nainai, bo hai chini Tiprasani bagwi fight khainai, chini Tiprasano hamjaknai, bo hai kebo kwrwi hai se. Kebo kwrwi. Ang challenge khailai raga hai se. Jodi masa swk bacha mala hai khe bo hai khe ang challenge khailai raga hai se. Maya hai se. Aswk nini Bangalore sohor kotor, nini state kotor ba jaga thai kaham. Omo hai jaga o si samung khaini hin thangma jaga o si samung tang chajaknai kwrwi jaga maya, samung maya. Nini tei thuthai chathai kwrwi, tongthai kwrwi. Omo hai khe wng tongma jora o aswk khe chini Tiprasa no da Dinesh hamjagwi Tipra People Foundation ni je founder da Dinesh Debbarma chini Tiprasa no hamjagwi omo hai khe jaga romani boni de chaya wngkha na? Nirok kisa comment khailai baidi chini public chini Tiprasa rok, ha? Kisa comment khaidi hai se. Twmani hwnmani hinkhe bo aswk dorok khe Tiprasa no hamjagwi jaga romani se tabuk swk jora. Tabuk hinkhe end of the last o hinkha hinkhe Omo hai khe room bo pharjakya, maitu muitu bo hujakya, je mairang, lota, tei nini mai sungchamani, mui sungchamani, omo bo nini bakhmai pe rogwi, nini yong rok kwlai rogwi, tei nini bisna chador rok aswk rang khoros khaiwi paiwi je phailai hwnkhe orono kaham khe tongthwng, sungwi chathwng, tonglaithwng, omo hai khe tongrokjakmani jagao si, omo hai khe sita pita, ba sita pita le is thak sokma hai si. Chini tabuk Tripura ni Bortola, Bortola ni je drain rok tongmani, je aro jaga thangnai hwnkhe teisa se chwngnai hai si, bo bai sulna hai khe. Aswk dorok khe o room no haya khai kwlang lai ha. Khoroksa kwnwi de wngkha, khoroktham de wngkha, bono to aswk ang bo sihorliya. Tei video o nukmani to sai lab kwrwi kha. Mwnamsa si tong khna, mwnamsawi. Bono si chini da Dinesh, Tipra People Foundation ni founder, bo thangwi o room no clean khai tong. Nirok nuk khna hai si, bwswk dorok khe bo dukho nangjak khna. Bo sai tong dukho nangjak kha. Tei aro jaga o nini nok pharjaya karwi, tei nini bisna chador rok leta peta hai sai lab kwrwi kha hai si. Aro no chok nunglaijak, aro no chuak nunglaijak, o table o no, table o chuak nungmani bo at least nirok nungkha, chakha, khaikha. Nirok khibidi, nirok phar kwlang de ta. Nirok no buma bupha phwrwngya de. Jara o bo hai khe tongnai rok, aswk sita pita khe tongnai rok, nirok no buma bupha phwrwngya de. Je jaga o thuo, je jaga chao, je jaga nungo, o jaga no biri koso, cigarette koso, ha? Nirok boro jaga tong phai, he? Omo hai borok. And ang da Dinesh no koinai, omo borok rokno jespa kheno romwi ba social media ni bwskango tobwi phunukdi, tei plus jara o room no haikhe khaiwi yakai phainai chwla wngthwng, bwrwi wngthwng, borok wng tongnai rok, nirok ani video no nugwi tongla hinkhe social media phaiwi maaf sandi da Dinesh no. Hai ang hinkhe jodi se nirok social media phaiwi maaf sanra yang hinkhe, sorry sanra yang hinkhe, direct bono phano call khaidi, call khaiwi khoma sandi tei nang sorry sandi hai se. Hai hinkhe jodi se nwng majala ha, nwng sijala ha hinkhe, Da Dinesh, jodi se borokno majakla hinkhe, sila hinkhe nwng borokno ta phiyok de hai se. Joto lukurok, joto public rokno phunukmani aswk khe mwnam swnam sok hai sok khe kwlang kha borok. Sai lab kwrwi ekdum. Haikhe borok tongmani jagano sol nukya hai se. Borok tong thangmani jagano sol nukya. Maser hajar hajar, 6, 7, 8, 9 hajar swbai o room kainwi kaitham, kitchen soho, nini basin table soho, fan soho, nini aswk facility roi tongmanai kebo kwrwi. Nini saitang khe o haikhe tong thangnai rokni buma bupha sa si borokno haikhe tong rwmaya kheno. Bisingo no nini basin table, bisingo no table, bisingo no nini fan, bisingo no toilet, omo haikhe nini buma bupha sa tong rwmaya kheno hai se. Haikhe sa si da Dinesh tongwi tongkho. Bo sa si borok para, hathai, hachugo singya nini. Sohor kotor nini Bengaluru o khosi. Hwnkhe uansuk thai dorkar. Nirok chalha nungha thik ase, nirok omono nirok poriskar khaiwi pharwi kwchwng khe tongla hinkhe ba nirok bara bura uan nangya, twma bo khaiwa nangya, sungchawi tonglaiwi samung khaiwi tongkhe se paina ha. Bo si teibo pharjakya, bo norjakya, bo khaijakya, tei si loss khai kwlangdi. Nini chuak nungmani ordek packet rok, chuak nungmani glass. Chuak nungna bagwi tono oro, chuak nungna bagwi. Chuak nungdi, adda, adda, chuak nungna ja adda, adda swnam tongma kwlai si ang bo norokni bagwi obono. Manjakma poti, tabuk je oro yakar, last yakar kwlang thanai je tongwi thanai manjakma poti nwng ang bai phiyokjakya, kintu ang suja sai rwo tabukno. Tam khlaijaknai nwng ang saimaya, but bwskango manjak khai nwng ses tabuk, omo hai khe gyan kwrwi khe nwng oro mas mas achugwi tongwi thangnai nwng aro kho aswk nuksan kotorma khlai kwlangwi nwng omo tamo swk khe pura kusum. Besin bai kheno kwlango. Muni da aro no muni chwng. Norokni muni da? Norokno kaham kaham khe tonnani hwnwi Omo hai khe tonwi rwkha khe tak norok omo sitra khlak kwlang thao. Chwng tak next borokno bahai khe rwnai. Next borokno bahai khe ton rwnai. Norok magra tongwi thang omo kunu khai da. Joto jaga no biri koso. Chedra nungra. Kangkri rok amse khe, amse khe tong hai, amse khe tong hai da. Amse khe khlaio. Maya khlai tonjak khe amse khe khlai klang hai da. Manjak simi nai norok ang kemni bung salia. Kintu je last o mas mas tongwi thanai rok borokno romjaknai. Bisi borok khari tongnai norok nai na. Norok amtwi khe kwlang thango na. Norokno maya khlai ton rwmani. Chwng nungra khlai nokno kwlangwi thango. Tabuk chabi bo kwmajak, tala bo kwmajak. Ang tak malikno bo. Bobo dukho nangjak hai si. Bo si room bara nawi, bo si joto Tiprasa rokni bagwi hi Bengaluru o rent nawi joto Tiprasa rokno tongroi tongmani jagao si, thangnai bo saya, soknai bo saya, chwng tongliya bo saya, mungsa bo saya. Omo hai khe si mungsa khus pata kwrwi kisa nwng inform khaiwi nwng thik ase nwng bono sukhlai liya, nwng phar liya, nok liya, nor liya, nwng thik ase bono baro di, nwng at least thang hai hinpha sai kwlang khe le do thik ase tei kisa bobo chajak khamu ba aswk dorok khe bobo dukho nangjaya wngkha. Da Dinesh, nwng borokno mala hai khe ba majakla hai khe nwng bai ba joto Tripura People Foundation ni team bai majakla hai khe bono ta phiyok di, borokno ta phiyok di, borokno je sasti rwani tongmani omo hai khe sasti ma rwnai se. Sasti police rok thani sasti o sasti ya. Chini public ni thani ba nini thani da Dinesh omo hai khe borokno sasti ma rwnai se. Omo swbarok. And borok jodi se o sasti no kate wani muchungma hai khe borok daiti daiti Tripura People Foundation ni team bai kwrwng thung tei je chini da Dinesh Tripura People Foundation ni founder bo bai kwrwng thung hai se. And borok jodi se kwrwng maya hai khe borok social media tabuk tamo joto siwi social media through sing ba media rokni through sing borok live phaiwi ba kok sathung, tarpore si borokno maaf khainai. He sara maaf ta khaidi se da Dinesh. Ang koi uno no. Ang koi uno no borokno nwng maaf khaimani jora ta rwdi hai. Je Bangalore haste o je nini sak hamya, sak naijagwani thangnai ba wngthung, ba nini hospital o thangnai wngthung, ba nini kwmawi tongnai rok wngthung, nini tikha lai thangnai rok wngthung, nini bulai toklai khe khar thangnai rok wngthung, nini accident wngnai rok wngthung, omo hai borok rokno kwbang kukno o nogo ba free khe tongrwjak tongbai bai se. Hai khe nwng ordek borok hospital thangnai ba nwng kaham hamya naijakgani thangnai, o borok rokbo aro tongwi nwng hamwi phirogwi phaibai o jani jani nogo. Omo hai khe free khe roi tongmani jaga o si, omo hai khe si khaijak hinkhe swba bwkha phainai hai ba? Ha? Swba bwkha phainai tabok Tiprasa rokni bagwi naiwani ang bo phai hai si, omo kebo phai hai si, kebo phai hai si. O khoroksa kwnwi rokni bagwi no tabok chini Tripura People Foundation ni founder da Dinesh bobo bwkha baijak hai si. And wngani nang hai se tabuk strict wngani nang hai se. Jodi se Tiprasa rok Bangalore o kwma twng phan tongthung ba jekunu wng tongthung, swbani loss ba Tiprasa ni loss, ei omono wansugwi no bobo aro jaga kaisa rent nawi tongmani tei plus hor honya, sal honya, watwi honya, nokbar honya bo. Loge loge call sok hai khe no rwkhlai thango, naitugo, karwi tikhlaibo. Nirok joto nuk tongo hai se. And kwbang kuk borok no nini hospital o twlangjago, ba cancer ni bagwi thanglaio, ba nini operation ni bagwi thanglaio. Kwbang kuk borok no Bangalore o thangwi hamwi phai bile. Bo bo o room o tongwi se hamwi phai bai se. Hai khe se tabok omo hai khe nungra ba omo hai khe room no khai rw bai bai se chini Tiprasa rok. Chini Tiprasa rokno khasi udenai khasiya. Ang le sanai khasiya hi. Kwbwi kok omo khasiya. So hinkhe tini ni video oro no pai sinai. Phaidi chwng next video ba next episode o chwng malai phi sinai. Haini hai salai phinai chwng da Dinesh ni bagwi no. Tei nirok nai tongdi. Jodi si ani video no chajak khe ba like khaidi, share khaidi, comment khaidi. Tei da Dinesh ni bagwi like khaidi hai si. And bono aswk khe support khaidi hai si. Je mansak bwswk man aswk dorok khe no bono support khaidi hai si. Swba tong chini Tiprasa o, bo hai khe chini Tiprasa rokno naikolnai ba chini Tiprasa rokni bagwi fight khainai ba chini Tiprasa rokno hamjagwi chubanai swba tong. Ke kwrwi hai si. Phatar haste rok o omo hai khe chini kwthwi hondi, kwthang hondi, jekunu khaimanai kwrwi hai si, achaiya hai si chini Tripura o. Omo hai khe Da Dinesh hai khe borok achaimani hinkhe tei sat jonom nangnai hai si. So haini bagwi tini ni video oro no paisinai, chwng next episode o boni bagwi no hai hai salai phinai. So hinkhe tini aswk no wngsinai, tata.